Selamat datai gai ruai kitai. Semua ulih nyadi. Ketawa ngai badu cerita kin kitu. Ok, kali tu topik dibai tua iya agak misteri iya nya santet atau ilmu hitam. Bisi orang madah, santet tu tauka ilmu hitam iya ulih ngasuh orang sakit, ngasuh orang merinsa, ngasuh orang sarak tau enggai bepeda benci ngagai pangan diri tang kadang-kadang iya pun tau uhh ngasuh mati. Iya, bisi ga orang pechaya, bisi ga enda. Tang ti dalam kitai Iban, cherita tentang santet tu, santet, santau, sihir tu sigi mayuh dalam kitai Iban, dalam kalangan kitai Iban sigi nadai nemu ambis. Antara mitos enggau realiti. Saritu uhh kitai sama bela nyerungkai enggau lebih. Dalam dalam agi lah tentang cerita tu kami duai endu deka bekunsi siti dua cerita iya ke bisi ngerimbas pending kami duai iya. Nyadi bala peninga anang lari duduk jenuh diau enggau kami duai iya sampai abis. Tu ruai kitai episod tiga Santet, Realiti atau Mitos. Ok umang dalam kitai dalam uhh tu santet tu neh uhh mayuh cerita ke udah dinga dibacha dialami baka nya uhh baka utai tu ah uhh enti baka kitai ninga ninga baka ni kah ninga orang uhh betusi ke utai nya deh kadang kadang macam. Macam keni kita ke madai utai nya macam ukai realiti utai nya baka macam percaya antara percaya atau ataupun enda baka nya deh uhh laban kitai ninga enda ne meda deh enda meda utai nya jadi kitai enda ulih rasa enda ulih membayangkan utai nya uhh ba penemu ti ataupun ba penemu nuan lah baka ni ba penemu nuan. Ba penemu aku iya bahagian ilmu hitam. Au iya. Laban aku tu nang ari mit begulai enggau nyingka sigi terindu begulai enggau orang tuai. Nyadi utai tu udah didinga ku ari mit pekara bansa nya. Jadi ba sentang aku tu utai tu ukai pekara biasa ukai pekara yang baru lah. Pekara yang udah lama terjadi. Iya enda milih ari ke kelia ataupun moden. Even dunia moden tu pun bisi udah terjadi. Bisi meda Facebook dia ari nya ka? Bisi ni ke ni bagi mayuh endar ga nya. Iya ke paling ku takut lah iya ku enda nyangka siko nya iya ke tangan iya nyu but nya deh nyu kembai kembai nya. Iya ke diberi re ba pemakai ku iya deh perkongsian iya ba Facebook. Aaa bisi enda? Aa bisi bisi bisi. Enggau iya ke siti da agi iya ke kedai makai nya. Aaa. Ba iya nya nyerenggau ku macha nya ba Facebook. Oh sinu enda ku aku. Utai tu ah aaa amat ukai utai ulih main main utai tu. Aaa ulih ngasuh parai utai nya. Munyi ko ke dalam meda iya orang madah baru baru ja iya nyebut utai nya macam share utai terjadi ngagai iya sekali enda lama udah nya nyu nadai. Em lapan jam kemudian ku meda orang update iya. Nya lah rasa macam enda percaya tapi bila udah mengalami iya uhh nya akan membuka uhh. Luas lah mata enggau runding kitai laban mensia tu munyi ku orang rambut sama hitam. Ya ati lain lain ya kitai enda nemu sapa ke sapa ke nyadi guntin dalam lipatan munyi ku orang dah nyadi enti kitai begulai enggau orang. Ka bekeni kitai hati hati pun bekeni kitai ka behati hati ataupun kitai nyaga diri apa semua tetap kan bisi utai nya. Heran aku ong. Baka dek diau diri dia dia sekali te enda nemu diri empu dek. Enda nemu diri empu ke udah kena utai orang man. Bisi sekali ah tu cerita lah aku bekunsi enggau kitai sama peninga lah. Satu cerita nyadi nya sama enggau aku tempat diau. Aku pun ngelala iya. Nyadi masa nya iya meli siti rumah. Aku rasa ukai meli lah mula-mula. Asuh orang diau dia. Macam owner nya ikhlas bah munyi ku iya. Oh ulih dia diau ba rumah ku, ku iya. Jadi enti kitai Iban tu walaupun nya stranger bila udah baka nya kitai nyau rasa Bersyukur lah. Oh iya tu bisi. Kebetulan iya memang uh, ngiga rumah masa nya. Jadi iya nadai fikir apa-apa lah. Iya anak iya anak uh, enggau bini sia tiga aja. Uh, ya sia tiga. Sia tiga sia empat enggau adik enggau anak ke bilik. Iya bisi dua iku siku laki eh siku ke tuai bujang siku ke asai ku pemeri ka anak petuai petuai lah. Nya. Sekali nak bila Iya baru udah dia, bisi berapa hari udah nya datai owner nya ngagai iya. Ku iya, kaban nama utai tu neh temu aku ba ti sebelah tu tadi. Cuba dek nyium butul tu, ku iya. Nyadi nyadi aya tu tadi iya laban iya nadai berfikiran nadai prasangka. Nyadi. Ambi butul nya kati ku kitai Iban buat puchung deh butul mit nya. Buka lalu hidu iya. Bila iya aaa sium iya. Bila iya nyium iya tadi macam nadai ga utai tu apa apa ku iya. Oh enti pia nadai ukai ukai meh utai jai nya ku owner nya tadi. Jadi macam biasa seperti biasa pulai owner nya iya pun lemai nya. Iya tiba-tiba sakit perut. Bagi iya mungkin iya tersalah makai. Ah, tersalah makai. Ya, ya. Sakit perut itu pelik habis baka sehari tu neh. Meli ubat bini ubat nemu deh ubat ke mit-mit belekau-belekau ubat cina nya. Ah, nemu. Ah, nya beli bini iya sampai empat botol ka empat paket enda salah ku empa iya. Memang cirit nadai ngetu au. Au, endang asi meh nya. Au, mungkin bagi iya masa nya kan iya nadai terfikir. Ya. Ah. Iya fikir macam nadai laban nya lah laban enda terfikir ke utai nya dah. Nadai efek lah ku iya nya tadi. Meli utai bukai agi. Au. Ngagai farmasi ga bini iya. Bila ba farmasi tu tadi beli cirit ku jaku. Iya ke nya tadi au iya ke pedih perut tadi aya nya tadi. Nang nadai ti bukai nang te cirit aja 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 aja. Kasih ne. Au makai pun nadai selera iya masa nya. Kasih au daripada iya bisi isi perisi tubuh iya, iya nyu kurus kering. Uhh. Takut ne. Au bedau ah bedau seduai iya bini iya nemu seduai da gaga laki iya da gaga nya deh. Da nya deh in the end of the day nya munyi ku orang. Enda nya enda nyamai bini ati seduai laki bini. Cuba ngiga orang nemu berubat last iya laban semua ubat cirit bansa nya tadi. Ubat sepital udah ga kena pemasi udah ga. Ke klinik seduai ngirit diri empu ke cirit nya pun tutung madah nadai masalah. Beri ubat cirit biasa. Udah nya tadi kan sekali berubat berubat lain tadi ngabas. Ngabas. Nya orang maya nya orang nya ngabas iya, iya madah ai laki iya tu kena utai orang. Nyadi mungkin udah sampai masa iya deh. Nya iya orang ke madah nya tadi iya bisi nyium. Utai orang, utai orang. Nang mung bala bedau seduai iya, penguas iya nama te sium ditu. Au, nyu berunding kiau iya runding iya. Nyu penguas, nadai ga utai bukai da disium ku melainkan siku nya aja da ngasuh ku nyium. Au. Nya au butul nya tadi. Dinga deh gerai iya. Nadai. Nya meh bila iya udah nemu iya, lemai nya mati iya. Oh kasih enda laban nya udah. Nyu udah mansau. Iya. Nang bayang ke tubuh iya susut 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 susut. Kasih enda. Tu ke cerita ari kaban ku suba tu. Maya ku agi sekula suba iya becerita iya madah ku iya ibu iya empu tu uhh ibu iya empu laban ibu iya enggau aya iya nya orang Semenanjung. Ti ne salah ku sama bala engineer ka apa enda pasti ku. Au. Nyu enda ingat bapa nyu tetau. Nyu lama udah. Uhh di nya. Laban seduai bisi anak deh. Anak laban seduai sama orang bekerja deh. Ngambi maid seduai iya ngambi orang gaji deh indun. Ngambi orang gaji lah. Sekali nya deh nan tu lama meh. Baka kitai lah. Baka laban kitai ba iya sigi te nadai ngadang utai baka nya akan nyadi deh. Biasa nya benda nya memang enda temu deh. Au udah nya deh tiba tiba deh laki iya nya tadi laki iya nya uhh tak lain perangai deh. Oh bini iya perasan lah. Bini iya deh sakit meh deh mutai sakit mutai sakit sakit ke deh sampai ka parai enda ga ke deh. Dubat orang ngagai ngagai sepital sepital apa semua nadai ke baka nadai macam nadai efek dah. Udah nya uhh alu uhh ngagai laban sida ke muslim deh ngagai ustaz sida tadi uhh melayu kawan melayu ku dah ngagai ustaz lah sida sekali berubat deh ubat berubat Islam nya deh madah bisi orang nganjung antu ngagai iya deh ngagu au antu ke deh. Nya meh iya ke deh laban utai nya enda nemu dini enda inya bulih nya deh tang kuat utai nya ba iya deh enggai pulai nemu deh. Nama udah pulai ke iya datai baru pulai ke iya laki iya nya nyo aku rasa bisi beri pemenchi deh ku kitai Iban. Laban iya nyu temu enggai meda bini iya nemu deh. Nya. Apu amat tak pedih pedih tetau kedai. Inya nyu sakit tulih sakit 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 nyu kan disarek ke laki iya iya deh. Oh kasihan nah. Au disarek ke laki iya. Nya meh jadi enggau iya nya tadi orang gaji iya nya jadi enggau laki iya. Sigi lah orang gaji iya nya nama neh. Nya meh sigi te nya meh sigi udah temu nemu deh. Eee. Tapi utai nya deh laban kelalu udah pulai eh udah iya muai nya deh datai baru. Deh muai datai baru mu deh. Au sampai orang ke ngubat iya nya pun uhh macam enda mampu deh nya ku madah amat kuat ubat iya nya. Au amat tulih ngeh lako deh. Nadai mati ibu iya nya. Apu kasih nah. Uhh. Dah nadai. Nya ku madah ka kitai enda pechaya tapi benda nya nang terjadi. Au terjadi. Baka enti dek nusi utai nya deh enti dek nusi baka ke nyo baka cerita dongeng deh baka cerita rakyat nya. Macam benda nya direka reka. Au reka reka untuk uhh tetau ken nakut ke kitai baka nya deh mayuh cerita agi kedai. Udah nya bisi kasih meh aku meda apu kasih enda baka nya deh. Aku takut ku kadang kadang takut ku kada ninga utai mensai nya. Laban kitai enda nemu bila apakah iya kena bet kitai kena orang bukai ka. Uhh. Baka ke baka kitai deh. Aku aku bisi ulih ga bekunsi mimit aku kala kena uhh tu perkongsian aku sedikit sebanyak lah. Aku kala kena utai bansa tu tapi laban masai aku kena nya agi biak lah umur masa nya munyi ku orang ba amat aku ari mit aku terdedah enggau utai nya tapi bila dia udah kena di Enda sedar deh. Sedar Cuma deh. Orang sekitar dia aja ia akan sedar. Nampak nampak perubahan tu kan. Ah, nampak perubahan. Bila first time ku kena yang suba, si ibu ku siko. Iya madah, eh sanu, eh meng ku iya. Nama dia tu terpelik enda dia tu. Macam pak turut ja dia tu ku iya. Ukai nama ibu ku nyebut munyi nya laban baka aku nang tebilang nang orang mangeh. Jadi bila seseorang nya mangeh, iya tiba-tiba jadi penurut, memang pelik lah ba orang kan. Au iya. Tapi aku time nya memang nadai macam eh betul ke utai ku iya tu, pelik je pun ku tapi aku ikut aja sin sia orang tuai deh. Nya ibu nya madah ibu ku. Eh aku nganjung dik dulu lah kitai ngabas dulu ku iya. Anjung baka belik ah. Umur umur aku time nya 20 lebih tapi agi agi luar 20 lebih nya laban agi biak lah nya agi agi biak nya. Nya iya madah baiklah ku enggau. Sembayang ke dek sampai di ibu ku nya. Meli kitil deh nemu kita kedai RM2 kelia ke bisi nyual kitil. Baka orang gila ke meli kitil mit. Nya. Tang ku iya bai bai kiting tadi bai bai ngagai orang indun lah orang nya ngabas. Bila iya ngabas nya iya ngabas aku. Sekali iya madah meng ku iya ku indun nya. Dik tu ku iya benung diadu ke orang asuh orang dik tu jadi bendul jadi penurut. Penurut. Ebah lah dalam ati ku perlu ka orang ngaga ku baka tu. Enda ngawa meng ko indun nya aku ngadu ke dek wek ke dek lepas ari nya ku iya. Au lah ku aku. Aku terus nurut lah munyi ku orang apa yang sakit tegal nya ikut aja lah. Nya nya ubat iya bila iya ngubat nya tadi asai bula asai enda tapi mata benda nya terjadi depan mata. Petuai nya iya ti ku orang iya mansut ke. Utai kena manah nya. Utai kena manah ari tubuh ku. Rasa macam tidak. Tapi iya nang udah depan-depan mata ku beketu. Iya madah oh okey lah aku nerima. Aaa udah tu ila enti di begulai enggau orang ku iya. Dik perlu hati-hati lah ku iya. Nya lah yang yang keni kitai ke madah perlu hati-hati nya amat kitai udah behati-hati deh tapi kitai enda nemu ni bagi ke enggai meda kitai deh. Nya lah keni deka hati-hati deh kena nemu deh enda nemu laban bila dia nanya baka aku aku memang memang direct ku nanya ngan indun nya masa nya. Laban kitai agi biak ati agi panas deh. Laban aku udah gerai. Jadi aku memang memang lalu panas lah aku nak. Sapa te ngadu ku nya. Enggai iya madah ha. Iya memang enggai madah ngagai aku. Nya meh aku bah sapa lah enggau aku behati-hati tu. Tapi bila iya nyebut baka nya since nya memang aku akan behati-hati lah. Lepas nya. Wang kitai nya mah aku madah kedai. Nama nama orang dah enggai meda kitai ya. Nya pun kayu ke depan rumah ri tau meng tau meh angai meda nya. Jadi ketegal. Au jadi ketegal meh ulih nyadi ketegal. Nadai pengawa ka dep bediri baka patung nama iya udah meda deh enggai meh meda laban munyi ke jaku kitai enda nemu uhh nama kebuah iya tu baka nya deh enda faham. Nama reason iya? Kena brand. Geram aku ninga. Emosi bok. Nyadi aku pemisi te tau dah. Nang mula aku te ka nyebut tau pun ke kakang ati. Udah uhh ba iya uhh baka tau tadi dah. Aku pun uhh uhh pekara nya pun bisi terjadi ba aku dah. Oh, dik pun kala mengalami. Au. Cuma aku uhh takut ka nusi ke batang tau kan nama laban aku enda nemu sapa ke ngaga aku nya tang nyo nyo seraya ke tua ke becerita tentang ilmu hitam tentang santet tu tadi. Tusai aja meh. Seraya ke ti bekunsi. Seraya ke bekunsi. Tu uhh dalam umur idup ku tu nyo panjai lah umur nyo. Lama deh idup. Au uhh aku suah ninga suah macha tapi tu first time iya terjadi ba aku empu. Aku pun enda nemu nama sebab sebab iya bah. Enda faham aku sampai diatu enda meh aku faham enda ku nemu. Aku suah uhh sakit deh uhh sakit ku tau ukai demam apa batuk. Aku ingat nya batuk biasa mah. Batuk-batuk empa ku ubat batuk mah. Batuk biasa memula kedai nemu iya ngetu. Udah nya nyu enda nemu ngetu. Udah nya enda lama udah nya nyu batuk baru. Enda lama udah nya batuk belama lama lama. Farmasi udah berapa kali meli ubat enda nemu ku. Enti laban ke bisi member ba farmasi dia. Enti deh meda senarai ubat ke beli ku ba farmasi nya nadai. Ubat bukai ubat batuk aja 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 mati laban kejo peda nyu overdose ibu laban nya. Enggai bejaku ku. Gegara batuk. Au gegara batuk nang nyu menama meh pengawa ku tu enda nemu badu badu batuk ba heran ku. Sekali kedai nyu pemuas mua berapa bulan nyu kira ke bisi aku nyu. Setengah taun sik eh. Au setengah taun ke nya ke batuk nemu badu. Nya meh indai ku kada enda TB ditu ku iya ngena. Padah ke indai kitai TB. Au enda aja deh TB kada enda TB uji deh x-ray kin ke sepital kin ku iya kedai. Aku ibu lalu ke ketap jantung au enggai bejaku ku bade amat TB ku aku ke kada nengah kinyo tetu. Umur bebiak padah ku TB. Udah nya eh penyakit diatu ni nemu tuai biak anang deh. Bisi ke sekali ku ngagai klinik ke deh. Laban kelalu ke klinik enda nemu ku berapa kali ku ke klinik. Enda nemu enda enda ulih tetau enda ulih dikirau. Sekali malam nya enda nemu ku asai seput ku nya. Nyu ba enda ulih seput ku ke deh. Deh nya whatsapp ku ngagai ipar ku deh ngasuh nganjung ku ngagai klinik. Ngangam ga maya nya bisi klinik 24 jam ke baru buka ba kitai ditu. Udah nya kiya iya nganjung ku. Sekali dichek dutor nya meh sekali asuh iya nap ku. Hah nap ku aku. Au. Ngagai sejarah asma. Ba iya nyu ampus ibau. Ah nep iya iya ku iya iya laban iya ninga seput ku lain dah suah nep. Nep aku ke deh. Udah aku nep nya baru ku ulih seput nya ku alu badu batuk. Aku gaga mah aku tu tadi. Udah nya sekali hari siti tak nadai suara mah aku ampus baru. Nya mah aku ke ngasuh kaban ku nganjung ku ngi klinik baru. Nyu nep orang baru ke aku ke deh. Berapa kali nep? Dalam sebulan tiga kali ku ke klinik. Oh. Au, udah nya bisi ke entua ku madah ke tu deh. Enda ke bisi tetau nya lagi kaban aaa uncle deh nya lagi tetau ku iya aaa bisi orang ke datai berubat ku iya. Iya lagi ngubat ku iya. Memula enggai aku ke deh. Ngai ku. Cempelik aja. Ah, legi enda gegerai. Ku aku ke dalam ati ku deh. Kian deh ka kian deh ku iya nguji deh nya ka dalam sakit enda nemu badau ku iya. Sekali berunding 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 ku eh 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 kian aja meh ku aku ke. Sekali ngirit diri empu. Ngirit diri empu meh aku ke deh. Te ngichok ke nya gerai. Deh nya. Kia ko peda ko kumbai ko baka manang ke nya rupa nya ukai orang ari gerija iya nya rupa nya au sekali ke nya asuh besampi apa semua besampi apo bendai bo besampi enggai bejako bejako ooh amat tepaling alim ku malam nya besampi ke nya sekali di uhh nya kan nama sakit deh eii. Nadai penyakit bukai ku tebatuk enda nemu badu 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 enda nemu ku. Dia lalu sampai besampai mih aku ke deh tegau iya rekung ku deh. Tegau iya rekung ku. Sekali tiba tiba mutah ku. Bendar bendar ku mutah pengujung iya sampai ku beda mutah ke darah. Au. Teruk nadai mutah mih nya. Au nya iya madah aku tu kena utai orang ku iya. Laban aku mai nya nadai ninga utai bedengung pending ku nguu ke nya deh nadai ninga utai tu uhh ipar ku ke madah ngan aku ke nya iya madah weh malam nya takut ne aku meda dek iko ku iya mata dek nya alai mata chelum au nyu putih mata dek mirah ku iya ngono aku. Aku madai au ne ninga dek ko orang nya madah dek kena nya kena utai orang danjung orang ngagai aku. Oh, sampai ga ati sapa betengah. Enda nemu ba iya. Nya mah aku kedai nya meh dek mansa aku tadi bau dek ku iya bau but dek ku iya ngan aku. Aku nyerenggu bulu au. Udah ke udah abih nya nya meh ke maya dek mansa aku tadi ku iya. Bau dek bau but ku iya ngan aku. Aku nyerenggu kedai bulu aku. Enda nemu but. But entah kitai enda menemu ngagai bulau. Aku lalu deh nya apoh ka aku sapa mengadu ka aku tu ka aku ke. Nadai laban aku maya nya nadai nyu lemah ko nya nadai utai bukai ko. Deh nya hari siti nya deh puji Tuhan ngagai bulau-bulau. Apa jadi ngagai lepas nya? Nadai batuk aku. Ah, alu alu habis terus lah batuk hari nya. Nadai batuk. Puji Tuhan. Amat gaduh kurang. Aku amat laban maya nya ku au. Uhh dah lah dalam maya nya kedai aku suah meda utai kena batut kedai. Ninga-ninga utai ngachau deh. Au. Haa. Takut ai. Macam uhh maya dik kena nya deh. Macam dik empu kati ku orang mah semengat dik nya macam liar. Liar lah maksud ku nipis ba dik ulih ninga-ninga sesuatu iya ke. Enda pat enda layak dipeda deh. Au au ukai dipeda enggau patut peda kitai mensia. Anyu bisi deria ke enam maksud iya tadi. Baka ke bula utai tau tang nya mah nya ka aku berunding ke ni enda aku tu enda nemu gerai makai ubat nyu berapa puluh kali enda aku tu nemu gerai gerai. Ku aku ni enda ukai ubat iya nya deh. Aku amat nemu ku au besyukur nana aku amat nemu ku puji Tuhan nana. Nasib enda agi. Agi deh sangkung petara munyi ko orang. Nya mah aku kedai diatu aku pun nyu benung batuk baru aku tu. Kesal ati ku batang namu deh. Trauma ku. Nama tu batuk datai baru ke ataupun nang batuk-batuk biasa baka nya. Au, ka kita enda trauma. Au. Dia bai udah kena sekali. Au cuma aku enda nemu sapa deh. Nya mah aku nya aku madah kedai. Sedangka aku uhh udah. Nyu kereja diatu deh aku nadai pejalai bukai. Nadai bekaban betemu enggau kaban pun uhh au nadai nadai. Au baka maya laban ke baka sekul. Laban ke pom satu sampai pom tiga aja ke ba ditu. Nya pom empat pom lima ba. uhh ba daerah bukai nya. Au. Keni kitai ka ka bisi nya au keni kitai ka tetau deh uhh ba tempat bukai keni nadai nama kereja pulai nya deh nya. Nama bejalai ke pasar pun nadai orang bukai ke nang bala diri empu aja. Small circle orang deh. Au. Nya ku enda faham nama ke ke apa penyebab iya. Nya ku sebenarnya ne eh laban ti nyung tuo nyung ngelansa cerita tu mah uhh tentang tajuk topik tuo tu. Nya ke bekongsi lah. Emm tu lah munyi ku orang mungkin bisi hikmah di sebalik iya. Uhh kati ko jaku pesan orang tuai enti kitai begulai enggau orang ukai agi kitai madah orang semua orang jai enda enti kitai begulai enggau orang bisi lebas iya amat ba runding tuo tuo nadai niat tuo nadai nadai ngasuh pedis ati tapi kadang kadang kitai ko jaku kitai begagai engka orang nyau ngambi ati kini mah ga aku tu nama begagai enggau orang mah teka ke kasar mimit lah. Au iya sama baka aku ga kadang ti aku bejaku laban aku jenis straight to the point. Enti ku bejaku aku lebih suka terus terang lah aku enggai bejaku belakang belakang. Mungkin mungkin nya lah faktor iya kitai enda nemu dah. Aaa enda nemu baka ni penerimaan. Munyi ko munyi ko jaku mulut tuan nyebut pending orang ninga ati orang nerima. Nyadi jaku lalau untuk kami duai ke sekali tu. uhh enti baka zaman diatu enggau zaman kelia benda yang sama lah ilmu hitam tu iya enda akan berubah tapi nya lah kitai bisi Tuhan iya lebih berkuasa ari kitai. Nya mah aku kedai amang bersyukur bersyukur lalu lalu ku enggai bula bula ku. Enti enda ketegal uhh ayo nya tadi uhh ngemai kaban iya deh. uhh inya tadi pun hari indun uhh indun inya deh tapi iya engka iya indun dayak indun kini laban iya juga iban uhh nya meh maya ke aku amat te bersyukur aku ngai bebula aku nyu bapa tetau nyu lama udah enda tinduk jenak deh nyu jenak ku tinduk amat bersyukur ngai bebula aku. Kai nyamai kitai tinduk enti kena ke batuk. Au. Aku mah eh eh nyu nyabek nyabek kedai batuk kedai aku pun enda nemu nama kebuah ti enda nemu gerai gerai ku aku nya. Kai nyamai empa batuk. Au. Enda besyukur amat amat kitai. Kitai ditulung Tuhan. Ditulung meh baka aku. Ditulung meh nya tadi orang bisi orang. Ya. Iya ulih meda deh. Nya ku besyukur amat amat. Besyukur ngagai apa yang Tuhan beri kitai pertolongan laban kitai enda salah bah. Ya. Deh nya agi bisi macam agi bisi tebukai baka bisi cerita bukai ka apa ka kisah iya ke temu deh. Bisi tapi nya lah short story munyi ko orang aku ulih kongsi tapi tu nyadi cerita tu bisi siti cerita tu di tempat kerja lama aku suba lah. Nyadi apai tuai nya sigi bisi sakit tinggi darah. Nang iya tinggi darah sigi makai ubat. Sekali tiba tiba tengah hari, tengah hari pun panas masa nya memang panas. Datai ngagai derisa kiya cek derisa darah iya 200 lebih. Ku jaku ka naban ke iya nya ke sepital. Enda datai ah. Datai da rumah nya ba kaki tangga rumah sigi alu nyau. Mati tegal nya meh ku jaku nya tadi. Sekali nemu nemu nya tadi bila tai nya nya nemu nya iya nya dikereja ke bala iya empu orang semak gara gara sida iya berebut ke tanah. Nya nang deh. Dianjung orang utai iya. Ditemu deh laban bala leka laban orang orang sida aya tu tadi. Ketuai nya jenis orang ke pechaya utai baka nya deh. Nya sida iya nemu ngabas nya. Nya lah. Ba iya baka enti baka orang tuai sida iya tetap agi ga laban sida iya zaman sida iya nang kenih kitai ka madai baka zaman kitai diatu deh zaman teknologi mung nya pejah. Nyadi zaman sida zaman sida iya nang tak nya lah sida iya ulih uhh ulih tefikir ke utai nya deh alert ge au alert ge sida iya ari kitai deh baka kitai baka nama sakit sakit biasa meh kitai tu tadi uhh. Tang besyukur lah besyukur baka ti kitai ulih bisi hari eh apa ulih meda dunya hari siti nyi nya jaku ko. Meh iya ka tetu nya deh kala dinusi ka cerita tentang iya ke tempat kerja lama dek iya ke indu nya. Indu cantik ko deh nya suba. Nya santet ka? Uhh lebih kurang lah laban indu iya cantik mah cantik nya tapi nya ukai cantik munuh lah cuma lebih kurang jayau. Oh jayau. Nya santet ka? Endo. Bagi aku lah enda nemu lah ba pendapat orang lain lah tapi nya agi dipadah ku orang ilmu hitam ga. Au nya mah ilmu hitam lah kan. Baka santet tu iya mayuh macam kan. Santet tu maksud iya macam utai orang nak ukai ku nya ka santet tu. Ilmu hitam laban santet tu jaku iya lebih kepada jaku indun lah santet. Au iya sigi ti indun ga santet nya. Iya ke santet. Eh ke nya nya kene ke bisi deh meda wayang indun nya ke kene ke racun apa ka seduai iya ke kena pemenchi nya kitai Iban pemenchi nya yang yang ngenyo enggai meda bini iya apa semua nya bisi deh meda wayang nya ka bisi ke cerita indun nya um. Nya ke baka ikan cerita ikan dua kerja ke suba deh indu nya menang cantik lah pulai ngagai cerita nya baru. Sapa-sapa meda iya pun memang cantik iya cute memit iya. Nyadi biasalah munyi ku orang nama tu cantik tu tadi milih lah inya tadi. Au iya. Haa. Kati enda milih. Nyadi bisi dia tadi kami benda banyak ke pupu bansa ke gawa dia. Bisi indon bisi Melanau Cina Iban meh inya tadi. Masa nya bisi siko uhh kelompok. Mat moto munyi ku orang. Nama ne sapa nemu mat moto tu nemu meh nya tadi. Nyadi bansa orang nya minta ampun meh ngagai bansa Melanau. Nyadi uhh indu cantik en tadi deh. Uhh iya nya mansa orang nya pulai gawa. Lepas sida nya nang lepak nang sengaja lah munyi ku orang orang melepak sejalai. Mansa. Nyadi engka iya bisi jaku bukai ku pun enda nemu lah. Cuma bila. Munyi ko iya, maya iya pulai nya sebedau nya sebedau pekara nya terjadi iya muchau lah madah ke begedi meda orang nya ke nundi iya. Enda nemu sama da iya ngeludah kah meri jaku ke kitai pun enda nemu deh. Aaa udah nya udah iya pulai udah nyebut nya keesokan hari iya sehari hari iya kereja iya normal. Lemai nya iya baka orang gila. Dah duduk iya ba depan cermin asrama nya ba cermin ti nya nya window pane lah duduk dia. Nama adik dia ko kawan uhh roommate iya. Nadai nganti orang. Sapa da enti deh. Orang iya muka iya memang gelisah nyabak. Nemu deh gamal orang ke ka nyabak nya nganti orang ka datai. Au au nemu nemu nemu. Baka nya iya. Baka baka orang ke kira ke iya nya uhh keni kah eh keni kitai nyebut orang ke becinta nya. Uhh. Mandi tak basah tidur tak lena kah. Uhh keni eh. Kai siti lagi keni kah kitai nyebut orang becinta nya. Eh eh kenya meh kira ke nyanyi. Au. Nya sekali eh bila laki nya muncul loh. Wah ke main gaga iya belanda iya napat ke laki nya. Au peda kami perasan mula-mula. Kedua hari kedua, hari ketiga, seminggu baru kami perasan sapa laki ke ditapat ke nya. Dei nemu gamal laki nya pengabis jai orang. Dai anu ke nya dai. Enda nemu ku madai ke dei ukai pa iya ku madai ngagai. Mayuh mayuh kelompok laki nya, nya lah paling jai gamal. Aduh, enti iya nya mensia biasa enggai ku, enggai bula ku. Belek. Alai nyebut gila. Lucu mat. Tapi memang lah, nya iya dia nemu sampai iya jadi au. Jadi enggau inya iya. Bila Dek kan menemu kitai normal. Memang kitai nanya iya bah. Lalu kitai nak nemu nya utai iya. Nya utai dia ulih. Nemu pengawa. Nemu pengawa deka nya utai ke jai gamal. Nai nadai nya jai gamal ku iya. Muka iya macam sakit ati bila kitai madah laki nya jai gamal. Diau lah aku tu tadi. Last last nya tadi nyu lama diri asai ku bisi setengah taun kini. Seduai dah jadi. Nya lah tebuka cerita kawan kepada kawan laki nya nusi ngagai kita ngagai kami rupa-rupa nya iya dulih ke laki nya ngena insap. Aba laki pedih ati deh. Pedih ati ngagai iya. Jadi bila iya kan maya iya ke nya tadi deh iya ke pulih kerja nya ku aku orang nya benung nginsap. Jadi utai nya tadi engkah laki nya beinsap. Oh bisa nah neh. Ba insap tadi bila iya tekena asap insap nya tadi jadi indu nya pun kena bah. Tapi munyi ku orang utai digaga tu bisi expired date iya. Oh bisi neh. Diatu nadai agi lama ah iya udah kawin enggau inya ah. Asai ku udah besai diri anak seduai iya sarak iya. Nanda agi jadi enggau indu nya deh. Kaban. Sapa sapa minta sarak? Indu laki nya ninggal ke iya. Hmm. Iya iya ke iya ke ngayah ke indu. Oh, gamal ke jai nya nya. Au. Iya ngai ngayah ke indu nya. Au, iya ngulih ke iya ngayah ke macam iya pedih ati deh. Au, kada enda iya ngulih ke nya laban iya pedih ati. Au, nya muka aku. Tapi kasih lah iya nya bisi anak. Asai ku dua kah anak iya enggau laki nya. Nya lah kadang-kadang kan kitai tu. Mesti kadang-kadang ke nya anang kelalu mencaci orang. Aku nya ngenang ke gerempu suba deh ka enggau ba iya laban ke biak mulut kitai tu sigi tak main lepas aja meh nama orang jai gamal padah gamal jai gamal enda nemu ka betapok-tapok enda nemu belalai nyebut utai. Ku enda aku pesan indai ku suba laban orang nemu ku mangah. Dai enda macam-macam deh ku indai ku enti deh enggai meda orang tutup mulut deh nya anang ngeludah orang enggai ke deh kereja ku orang enggai ke deh meri orang utai. Tu baka apai indai ku enda enda nemu ga uhh laban entah lah. Cuma bisi ga nyebut cuma madah bejaga ba menua orang neh uhh laban laban ku main nya kan sekula jauh ga deh uhh ngasuh bejaga mah anan ta tetau ka uhh keni ka nganu anu orang kampung. Okey. Mula laban kitai ke maya biak laban pum maya nya deh sigi agi agi tetau maya nya pia ke manja pia ke mangih deh sigi tak tetau maya nya. Udah tuai baru kitai nemu nyu bisi berubah mimit lah kitai nyu nemu nyaga. Nyaga batas kitai, batas ayat kitai deh. Aaa batas randau kitai apa semua deh. Da deh baka kadang-kadang kitai nyaga nyaga batas pun utai nya enda nama orang meda utai nya enda ulih dielak kitai utai nya. Nya laban kitai enda nemu deh. Iya nya aku nya meh penting iya diatu. Baka tai nya baka kitai kitai nang sigi bisi agama kitai empu deh. Penting iya bila kitai pansut ke rumah ka sebedau kitai menjalan kati menjalankan sebarang pekerjaan kitai besampi dulu aaa minta kitai dijauh dijauhkan lah ari benda benda yang baka nya. Nya meh aaa kira ke tau dulu mah laban ke nyu. Jampun udah te tau deh kira ke nangka te dulu mah cerita tuo neh sehari tu. Aaa sehari tu tuo udah baka berandau ke tentang ilmu hitam santet tu antara percaya ataupun mitos. Ya lah bagi sesetengah orang deh. Utai tu bisi iya ke nyata laban iya ke udah ngasai tu memang ke nya lah. Bisi iya ke cuma. Iya ke kata eh enda chaya lah. Nya nya terpulang ngagai orang lah. Cuma iya ke udah kena tu memang iya akan jadi trauma. Iya akan akan kati ko orang terbayang-bayang kan benda nya deh. Baka agi nuan lalu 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 trauma. Nama batuk lalu kena asai kena santet belama. Ba ya. Asai nama tu pulai baru ke eh datai baru ke apa tu ko. Nya aja lah siti iya ke perlu kitai pechaya iya nya pemanah meh selalu kuat ari penyai lah. Ya betul au betul. Tang enti kitai nyu dani pagi pegila deh tubuh nyu abih penat nyu pedih anang ga kitai lalu madah diri empu kena santet orang pia. Chik dulu ga engka tilam kitai nya ke bisi masalah tilam spring nya ke apa ka. Au. Okay lah, nya aja lah cerita kami duai sehari tu ke kongsi kami duai. Terima kasih ya udah sama duduk enggau kami duai berandau ninga ke randau kali tu. Nya uhh enti baka kita uhh baka enda ada salah ga ne pia ya. Enti kita rasa utai nya tentu enda salah ga kita ngabas iya ne. Uhh enti kita nyu sakit nya kelalu lama deh. Abas aja meh nadai salah deh. Kita cuba cara lain lah. Cara lain nya lah nya aja lah ari kami duai ya. Ruai kitai semua ulih nyadi. Ketawa enggai badu cerita kin kitu. Bye betemu baru ba episode yang akan datang. Bye. Bye.